Qqim cwiya zzati. Rxut yiweḍ-d lweqt n mayečči. Hati qa trekcem axxam. Ur k-fhimeɣ a baba. Ad tmerced, tkemmled ddin-nnem. I widak ɣa ixedmen ccɣer n taddart? Baba-m yennum ixeddem ccɣer weḥd-s zi qbel ma ad awiɣ lmerḥuma n yemma. Maca necc ur txerriṣeɣ bu g lemra kruxa. Maɛlic a yeǧǧi. Fekkaɣ mennec deg umcan. Ɛafak a baba, xma afeɣ argaz i ɣa awiɣ ur tafa d ak-t-iniɣ. Mani ḥaǧa teg dak baba, ha? I min tazzuda teggeɣ? Tazzuda ya tesqa axxam ur tesqader aytma-s-nneɣ termi twid ussan-is ur ɣir xas ma. Zix nta cem wa tselḥi. Necc ur tɛawdeɣ bu i falṭa i tegga učma. Ra ɣa tessebɛed aman-is, wa uca tessiwret. Min ma yeɛna, lmuhim necc ur t-ssineɣ. Tesrid xas. Min yeɛna wa? Smaɛ n Ɛmar Muḥemmadi, tiri deg Uliman. Ur t-ssineɣ ci, ur t-iwiɣ ci. Maxa? Min dayes? S lxedmet-nnes? Ha? Wa yesbufisyun? Wa ɛad d ameẓẓin, illa xas rahin seg usawan. Necc ur t-iwiɣ ijjen, ur t-ssineɣ, waxxa ɣas ɣa yiri agra n ddenya min tekmer. Kidammu. Nniɣ-am, wa tfewwet ɣennant ak baba-m. Maci baba akk i teṭṭfeɣ bu daɣennant. Qa ɣa wazzuɣ ad awiɣ ijjen ur ssineɣ, ur ẓriɣ ɛemmas. Xad as-iniɣ ummas, a kis yessiwel. Cnu dik tessekker uṣif-nnes. Ssa itekka? Wah, wah. Xlaṣ, ya ngi min teggit. Necc ur d ayi-teɛjib ci ad cceɣ weḥdi. A sidi, necc wa xseɣ walu. Samḥeɣ ɣac. Yak labas? Qa ta d tasɣart-inem. Tasɣart-inu semḥeɣ ɣac dayes. Ɣa bṣeḥḥtek. Ɛni txemmin ɣac. A min ideɛwen taṣirt-inem ɛawed? Farid-inu, ffeɣ taddart. Ṛǧu mi tsekket tasenduqt-nni Ṣafiya tebdi tubuḍ dɣi. Qa necc wellah ḥama ra ǧǧeɣ cem. U tettu ci tudart-inem aqa tejja ifassen-inu. Qa mara ssewceɣ-d xem imezdaɣ n Tcawr, wellah mara ccincen. Ɣa teḥḍid-i tbeɛded niɣ lla? Teffɣed xafi d tudart-inu. Min d-iyi texsed? Min ɣari tuzzud? Sḥess-d ɣari mliḥ min d ac ɣa iniɣ. Billah mara tɛawded tqerrbed ɣari, iḥuma nɣiɣ-cek. Nec ṣafi. Wa qqimeɣ zemma ṣṣbeɣ i tɛeddu-nnec. Wala taḥcict-nni tessekkan. Billah iḥuma feḍḥeɣ-k xas. Qaɛ manaya xas tendmed. Wellah ḥetta tendmed a Ḥasana. Hey, aql-i d-ɛawed. Samḥ-as waha. Mura iqa tnexliɛ da tɛerres. Samḥ-ayi, wa dɣi ca tnexliɛ dɣiya. Am nec am Mari, wa da nqaɛ ntnexlaɛ. Min zik-nni ur teggudem. Ha, ha, nec wa teggdeɣ ca. Mura, tessawaled aṭas qaɛ. Iqa titti wid meskin. Nec yellah teggeɣ-as lxaḍer waha, ttsaɛafeɣ-t. Tban-it icedd-as lweqt. Wa ufiɣ min d as-ɣa ggeɣ. Yekkar iḍeffar-ayi, iḥḍa-yi, wa iresseq-ayi xer mlac. U lmuckila nec qa teggeɣ-as lxaḍer waha, ttsaɛafeɣ-t. Maca ggwdeɣ a s-itɣir d tidet. U min ggwdeɣ ktar, xmini ɣa yessen tidet nican, ataf ad yehrec ktar. Ɛla ḥsab mamec itban qa tɣir-as nican acmi. Iwa min d ac qqaɣ, qa manaya d ac qqaɣ. Maca tayna min d as-ɣa ggeɣ. Tidet wa yeqseḥ ccɣel. Waqila tusid-d x Ḥusam. Ḥusam. Lla wa d-yessekk ɛad bu ca n tebrat, maca iri tanid, ɣa d-yessekk ca n ḥajet, am t-id-tessekk ɣar taddart. Jar-ayi dakik, wa ufiɣ min ɣa ggeɣ uca usiɣ-d waha. Cɛayeb bu tḥanut ɣa yiwi weltma-m. Wah, udem-is qa iɛad. Tuma s Ḥusam. Wah. Ɣas meskin ijj n mmi-s d ameɛḍar. Qqan belli qabla Ḥasana, nettat i t-yesseɛḍan. Umi t-tessufeɣ zeg uɛeddis n yemma-s. I cem min teqqad? Am nec am yiwdan. Ɛawed ijj n ḥajet qa wa ǧi bu ḥaca netta. Qa ɛla ḥal, aṭas n isiman i tesseɛḍa. Mic yuɣin? Ur ǧi bu yamenni. Muḥal. Ḥareɣ rajiɣ. Tɛeṭṭad xafi xer bda. Mic m-yuɣen? Turiɣ ur ǧid ci mliḥ. Baba ixs ad ayi-yessemrek ɣa ijjen ɣar lxarij. Maca cem tennid-as lla? Iqreb xayi ṭṭabra, wa teṭṭef-it tusut. Ira yemmut. Ur iqqa ca tawid a Mina. Cḥal nceṭṭeḥ x traytmas-nneɣ d tzawaɣt. Uneggaru ula d nec ad awiɣ ijjen ɛemmas ma ẓriɣ-t wara xseɣ-t. Ya lḥugra. Ini-c. Min texsed? Texsed ad nraḥ ad newwet giṭara nɣenna jmiɛ ma? Mriɣ ad txedmed ci n ḥajet. Waxxa mux ma tegga. Iri ɣamaɣ akik. Ad nawer nec d ccem ɣar tendint, waxxa ad azuɣ lxedmet. Usiɣ mi deg wa. Ɣari ca n ccɣer di tendint. Qa wa d lbarid, u ǧi wa d lkuri. Ad teffɣed melmi ma texsed. Xati, wa ggʷaɣ-d ɣak ac ttaɣ ttesriḥ. Ttesriḥ nnec merfuḍ. Maɣ, qa ɣari ccɣer. I rxedmet nnec ur ǧi ca d ccɣer? Ɣari ca n lmacakil inu xseɣ a tent-fḍiɣ. A gma Rim. Wah. Ḥsen ac beɛɛed i lemrac. Days ɣa ṣṣdeɛ. Rxu ma zemmaɣ ad aḥeɣ? Nhar-a lla. Bac jjiɣ days asemmiḍ. Yeqqim yessegdam yeqbel qrib wala tkamin. Inay, d sidi tini ci ḥaja, siwer. Lla. Ɣ ufiɣ abrid ad ak-iniɣ mebruk wa. Ur ssimiɣ mebruk. Wa yak nnuba tga labas niɣ lla? Waddi ma ḥedd ussan ɛad wa yemmut. Ur din wa mebruk n ca. Iwa mur immut ḍebbax-s. Aqi ččant rfɛayr. Inay. Tfekkart ci beɛda gid byaxit i d-iggwan, u cit lḥubb ɣa deg usaɛin-ik. Ma ɣa teɛdu simana zeg mi nsekk tabyaxit tameggarut? Ɣa min dak qqaɣ. Acku wellah lɛaḍim rad raḥeɣ daks. Lḥubb n deg usaɛin iqseḥ a wlidi. Ad nɣzir hada ruxa. Siwer dak Si Muḥend a ɣ-d-yarzu ca n ijjen xas nsekk ca n tebyaxit. Qeddu ɣa yetkelfen. Wellah ma ksi ccek gram umcum n Lmerzuq. Usiɣ min teɛna. Wa zemmaɣ. Ma ɣa min dak tmra tsekked as azeǧǧab d kadu i lmexḍub-inem. Maca nec wa ɣari ca min zi das ɣa sɣeɣ ajeǧǧab. Ad am-t-sɣeɣ nit a sidi. I mayemmi qaɛ manaya? Xseɣ. Nec wa xseɣ. Waxxa. Mux ma texsed rxaḍar-inem. Maca mara texsed ad tawid Ḥusam mmi-s n xač-m ad tezwid ajemmaḍ-in, ixeṣṣ-im ad tged min dam-qqaɣ. Mara tugid itsemma wa txised. Ruxen-nni teqqam lḥeqq-i ac m-awiɣ nec. Niɣ as-tnazleɣ i mulay ac m-yawi. Mulay, raḥ-d ɣir-a. Nniɣ-ak raḥ-d ɣir-a. Teǧǧiḍ kulci min rqan iɣella? Mliḥ. Maca qa traḥed ad tinid i ḥedd qa teẓrid ayda. Yalla. Ac jjeɣ g lḥubb-inek. Ssneɣ ilaq ac ɛeṭṭreɣ cit tabrat-inu. Xafi tegmar ad tɛeṭṭaɣ xak, minzi ɣari aṭas n ccɣel. D amezwar xseɣ ad ac-iniɣ qa iwdan di Redcar ssawaren xak mliḥ. Manaya isfarraḥ-ayi aṭas. S minzi nniɣ-as twara-ta, ad ac-ɛawdeɣ ca n lexburat ad ac-nefɛen aṭas. Lmudir-nnec yuzzer x temɣart-nnes. Qqant-as Salima, ɣas akis ij uḥenjar. 100% tfaq akis iḍaffar traytma-s iǧǧi-s n rfqit Si Muḥend. Ta d ij n tḥajit nniḍen, qa ad ac-t-ɛawdeɣ membeɛd. Min iǧǧan muhim ktar, u ixeṣṣ ad t-tessned, rxaḍir qa wa ǧi ca intaḥar. Nɣin-t. Wi t-inɣin, aqqa ɛad ɛezzuɣ dayes. S uya ixeṣṣ-ic a tawid ḥadar, maḥend wa tweṭṭid di min d-yiwḍen netta. Ij n ḥajet nniḍen. Twariɣ min ṣṣwayar-ad ɣak s uzeǧǧif. Tebbet ixef-nnec akis. Aḍḍusi-nnes ɛad wa yeǧǧi ca waḍḥ ɣari. Xmi ɣa yafeɣ ca dayes, ad ac-ɛelmeɣ. Jjiɣ-c di rxar. Neccin ssa. Tessend wi t-iran tamɣart-a beɛdani? Necc wa day iruḥ wi t-iran. Necc twariɣ ibawen-nni inḍasen ɣa rrbiɛ-nni iḍarren, nniɣ-as ad t-qerɛeɣ maḥend ad ɣmin mliḥ. Wa qa mara iẓri c lḥaj Dris a kic immenɣ. Wa maca necc tɛawaneɣ wa. Wa ra necc qa qqareɣ-ac waha. Wa ɛawed ibawen-a ixeṣṣ-asen unẓar. Ma is ikka unẓar i ɣa yukten ak lmanakir-a da itewqiɛen? Ma lmanakir? Necc ma ssneɣ. Twariɣ iqqar-it Si Muḥend di lxuṭba n ljamuɛa. Wa ssineɣ mayemmi daneɣ itemsara yammu. Zeg mxumbura ɣa nneɣniɣ. Ya sseɛdi ɣa nneɣniɣ. Necc beɛda, wellah ma d-awiɣ ijjen ur ẓriɣ. U mara wa da yeɛjib kta. Yac, i min ɣa tegg dak baba-m? Ma ɣa wa ẓri ca min igga i traytmas-nwem. Haqqa mi yuci-t ijjen d awessa. Iruḥ buqaw, tɣir-as necc am traytmas. Ya ddeg n ddunect niɣ. Necc ɛezzuɣ yelli llah ad merceɣ ad aḥeɣ lxarij. Wac mi yusam-d lxarij ara qemmum-nnem tugid xas. Qa cwa tǧibuḍ lxarij i wa xseɣ. Cwa xseɣ ad awiɣ ijjen wa t-xseɣ. Ma na ddegga, ma tamɣart uɣas bu rḥeqq a tawi wi texs ma. Tamɣart ɛad sɛeqqarant ɣaneɣ danita. I ma ɣa qaɛ neccin wa ntekka nessiwer x rḥeqq-nneɣ? Manis neccin-a? Qaɛ d imɣarin. Allah yehdik a Mina. Rḥeqq n temɣart nettra xas zi rradyu waha. Twarid neccin wa neɣri ca. Fehmit, wa neɣri ca. A Siham-inu, manaya wa yeḥdij bu-t ɣur-i. U necc beɛda, wellah ma d-awiɣ ijjen wa t-xseɣ. Mani yeǧǧa Farid? Qa diri da waha ittirar ak iḥenjan. Waxxa meskinin wa t-tejjin. Twariɣ ḥeggant aṭas. Ih, manec d resbab. Xseɣ a cem-sseqsiɣ, mara wa texsed nnehra. Lla, seqsa. Wi d am-isremden tarwa? Cwayt remdeɣ-t ak ḥenna, cwayt ak yemma. Di lweqt-nsent tuɣa timɣarin ttejjant-id iḥenjan d imeɛdar? Ih, qrib da yammu. Ixni kenniw wa tiwiḍent ca ad tessnent mayemmi? Min ɣa nessen? Bnadem wa ɣas min ɣa yessen di tira n Sidi Ṛebbi. Da Ṛebbi kenniw danita familyat meǧǧent aṭas akk waya wiya. A zzin ameqqran a menni. Minzi neccin ɣaneɣ ayaz, d rɛib ad imerc ṣṣbar ad yejju iǧǧa-nnes. U mara manaya n iḥenjan i d-ixeǧǧqen ammu uzi rebda, itsemma wa ǧǧin i ḥenna-m, ura yemma-m, ura d ccem, d resbab di manaya. Ɛemmas. Necc nɛta isekkar-it-id xafi Ɛmaruc waha. Mayemmi Ɛmaruc? Iwa netta d resbab. Iggwa iqqar-asen i yiwdan aqa ḥeqqa ifassen-inu sfarraɣen isiman, s uyenni xeǧǧqen d imeɛḍa. Wis aggad-iten ɛad mara wa tiqqen. Maca mayemmi d am-itegga ammu? Mara texsed wa tarri ca x useqsi-inu, wa xas tarra ca. Lla a darrex. Minzi necc ṣafi wa qqimeɣ ad ṣbareɣ. U yuda Ṛebbi tiweḍ-d rweqt i di ɣa fekkeɣ xafi tamrart a tezzi dayi caf. Man tamrart? A c-iniɣ nican a Ssi Marzuq. Necc Ɛmaruc tuɣ iḍmeɛ dayi di reḥram. U necc ugiɣ. S xdenni netta ittzaǧǧa dayi. I bnadem wa yettsetḥin, wa ixeṣṣ wa kis ɣa yekkan. A wi izemmaren ad issiwer ak wenni. Netta rqayed deg ufus-nnes. Lfeqih Ssi Muḥend ssa. Ɛebderraḥim ssiha. Iwa Ḥasana meskina weḥḥed-s min ɣas a tekk. Farid? D acu i gin ammu? Iḥenǧaren iɛawed, yak? Aqcic ijj neɣ urar? Aqa twarid. Wa ttiqeɣ. Qa nɛir mayemmi uggac ijj tawra-nni iɛdan. Barka n iwdan qqaren-as les sadiques. Tara mezriɣ xmi tmaraten iwdan nniḍen. S winni ikkaren muntra taysen. Ceg ussan-a bdiɣ ad cekkeɣ illa waǧi ca lmuckil n tebratin i din jar-aneɣ wala. Tibratin daysent lexbar n yiwdan. Wa lexbar n yiwdan, mecḥal zi-s d-ɣa yarren qaɛ n tenɛacin, u nitni tlata yid-sen. Biba yemma-c. Aqc tebdiḍ txarṣ nican. Ziɣ nta cek tessned kulci. Ssneɣ war ssineɣ. Maca tidet xseɣ ɣas tawḍ nnif. Ḥuma ad as-teqqaḍ mensuq ayt cwari xas nzeǧǧif. Hiya din ican ḥajet nniḍen bra tibratin. Tzemmad ad iyi-tɛawned u ad iyi-tinid cwayt xasen? Si Marzuq, awen xsert aṭas n twaratin. Maca maɛlic, ḥseb-it fi sabil llah. Rexxu necc wa zemmaɣ ad ɛawneɣ ijj netta wa ad iyi-tɛiwen. S tmaziɣt awi-d aɣac. Di min di texsed ad c-ɛawneɣ? Necc wa ad iyi-tɛiwen ca a Si Marzuq. Ad nemɛawan. Ad iyi-tenfeɛ ad ac-nefɛeɣ. Yalla nkemmel abrid, ad ac-ssiwḍeɣ, yalla. Arcam. A sidi, mebruk xaneɣ. Tabyexit tamezwarut di rɛayet n Marzuq. Teɛda mliḥ. Rɛeqba i min d-yeggwan. Iruḥ ma ksir ci n lmeɛruf i yeǧǧan d lmeɛqul ma walu. Ur fjaẓ ddixni n rcayr. Iwa Muḥend ad yawi Ṛebbi ttisir. Abba taɛḍi xerfqi-nneɣ. Nara si ɣidamna neg labas. Acu ya xaya menni amcuni Marzuq. Issadaf-ayi ccek. Iṭaleb-ayi rruxṣa ad iraḥ ɣer tendint. Ugiɣ-as. Ggudx ad yiri ccek dayneɣ u iḍfar tasenduqt-nni. Iɛezz-ik Ɛmaruc, ɣur-s min ɣa yawi. Di tittni d aseɣ deg ussan i d-iggwan. Aqqa-yi da xas dubliɣ lmeɛruf.